ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa ti serye tayo itaalawas anapauluhan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Si kamot, amiga Elisa. Adda kamot dito'y mall. Kunak no asino itayon, si kamot gayam, amiga Nova. Nagpipintas ket dagitabag aginat gatang mall. Nangina dagitoy, jaklakit di kayat ti agbag iti sinsinan, amiga. Kaduan nakman iti nanggatangam, tagumatangak iti kastabag. No adda umanay nga igatang ko, amiga. Areglado, amiga. Day talagayam. O sige, umay ka, tamapan ta. Imbag man, ta saan nga agungat ti asawam no kanayon ka nga gatang iti gamit mo. Anya nga iti maaramidan na, nunalpas kon anagatang. Apay ang nagdakkel kinabawasan iti linaon ti credit card mo? Nag-sale nga men ti sukik a negosyante iti alahas. Nagpipintas dagiti lako na. Iso ginatang kon, honey. Ngam apay ang nagado? Mapan ka no nga min ijay abroad. Iso nga inlako na kanyak itinalaka. Inton ngumina dagiti alahas, mabalin kong tumat nga ilako. No lakit dita pag negosyo, mabalin mat. Ngam no pagalahas mo lang, nagadun nga eh. Ag negosyo akmat iti alahas. Adumat dagiti amigak amabalin ko alakwan iti alahas. Saan ka nga taamalugin ita planom? Dakkel tipo unam. Mabalin ka di ngayon kayo mo't agbirok iti trabaho yo. Tapno makatulong kayo mo't kanyak, anak ko. Agbiro kak to, nanang. At dapay ngamin ay ayam may kadagiti barkada iti basketball. Adda ka di maganab mo di ta panagay-ayam mo iti basketball. Saan ka di amay mayat no adda trabaho ngam day ta agbas basketball latan? No mga bak kami iti basketball. Adda kwarta, tada pustaan. Kasta ka dilatan ti biyag mo, anak ko. Mabiyag to ka di day ta basketball ti pamilyam. Awan pa'y mati pamilyak, nanang. Iso nga ron dadyak pa'y mga asawa. Tapno awan ti pakpakanak. Ay, una yun, anak ko. Lumakay kan. Ngam basketball pa'y laeng ti adda di ta panunot mo. Awan tilin na kaya ni ti basketball, nanang. Ibagam ka ni ading mo, tamapan mo't agbiro iti trabaho na. Sige, inakon iti trabaho. Taamangan no agungat tumanen ti amo. Apay nga itakalaang taliya. Malugi ak amang tangtangdankan ka. No kanayo nakasta maladaw ka. Limalaang mat a minutos, madam. Uray maladawak mat nga agawid iti 5 minutos. Rumbang lang. Amumat numano nga oras ti rumbang a panagtrabahom dito'y balay may. Ay, sige, panawan kayo pa'y nga rod, madam. Inakagdalusan ija uneg, sakbay nga agdalusak dito'y ruwara. Agawam, taddan to maya sa nga ili kinton madamdama. Masapol ana silang dagiti tiles, kan dagiti iso amin a makita. Kanayon mo't ana silang dagiti dalusak, madam. Una, takanayon ko nga ibaga. Ngam no saan ko akanayon nga ibaga. Jak amon, ang mga no sinsinan ti panagdalos mo. Ay, saan mo't madam? Napudno ak nagtrabaho. Uray didak kanayon abilinan iti aramidag. Ibagbagan ni nanang, ngayon kakano agbirok iti trabahom. Pagbiro ka na kiti trabaho, idinto ta si ka, di ka mo't mapanagbiro kiti trabaho. Adda nga rod ay ayam may iti basketball. Saan at trabaho ti basketball? Kat si kangay, anyamat ito'y pagkakumkumikuman. Awan mo trabahom? Awan trabaho. Makumikumak pa ita. Anya kumati pakakumikumam, aber. Agsasaro no dagiti gagayam ko nga ag-bridal shower kan agkakasar. Saan ko ama atendaran no adda trabaho? Anya? Ipang pangrunam kit din day ta atendaram. Ngam ti agbirok iti trabahom? Apay, no dagkasar agayam mo. Saan mo nga atendaran? Oray si ka. Ingkakit din nagbirok iti trabaho. Awan ka di ba dapapakan, mama? Nana? Nay, apay anabartag ka manen, sir.
Saan ka di abinalaagan da ka? Saan ka sumangpet anapartak? Gapo ka di, tisang kay bagada pagtalawan dak. Numakita da na bartekak, nana? Saan mo ko maadadaulan ti biyag mo, sir? Imbagkat kan ka, tamangig ko da ita, nana. Kanayon ba't nga ibaga ni Papam da ita? Saan ka di? No ibaga naman, san aga po, takayat da na saya at masakbayak. No di katap no saan ka no, ama ibabain ti pamilyami. Apay nga rod adi ka agtungpal, sir. Tapno di da kapag talawan. Masurunak nga rod kadakwada. Tamanipod ubingak. Diyay negosyo datin into naranda. Gamit itad damat amin akasapulam. Nagkamali ka, nana. Ti pamatag ken presensyada ti kasapulak. Anya ka di timayan nyo, nana. Awan pa'y ni nanang. Embati na kaditi abang, ti pagigyanan nyo abalay. Awan mo timbati na, nana. Apay, akanayon kayo amaladaw nga agbayad iti abang. Talo kayong magkakabalay. Apay ko manutalo kami, nana. No agtitinulong kayong agtrabaho. Nalakalaang matiabang nyo. Agbirbiro kami pa iti trabaho mi. Aheron pang laang. Kaasi mati inayo, nga isulaang ti agtrabaho. Idin to nagdadakkel kayo, mat nga anak na. Sikamot gayam ti masabat ko, mana. Ay, nagkapukan samot ije pagigyanan mi, ading ko. Wan, manang, ina ko maagsingir, takasapulak ba ti kwarta? Ay, kait itad nga min ti among ko ti sweldok. Apay nga min adi nakatulungan dagiti anak mo. Nagdadakkel da, ngam awan mo't nga min trabaho da. Kanayon kumot nga ibagang agsapul da iti trabaho da. Ngam di dakmat ipangpangag. Ay, jak maawatan dagiti anak mo. Di da kapay kasyan nga inada. Imbaglakit din, tauray saan anasaya at ti amok. Dakkel mo ti sweldok nga ititad da. Nangan kayo ka din. Saan tayo matanakaloto ni Ruth, nanang? Nabanuga, tado ti inaramid ko ijabalay ti among ko. Makaamu kayo, no di kayo pa'y nagluto iti kaninyo. Ha? Nangan kayo katin iti naggapuan yun, nanang? Awan pa iti bakit kan lakay. Pinilit di anak da kaduak amangan, iso nanganak mutin ah. Naggasat kayo, nanang. Anya nga iti sindayo, jay? Adobo kan chapsoy. Tama pa anak pa iji kwartok. Kayat kung taaginan na. Masapa ak kano asumrek intun bigat. Ninanang samot day, jay. Si mangpot mat gaya man. Wan, ngamnangan ka nun iji balay ti among na. Kat, anya nga itinluto mamasida? Jak pa'y nga rod nakaluto. Kunak ano, agluto ni nanang itamalam. Nagdinitsyo iji kwarto na. Nabannog ka no. Sapay masadutak nga agluto. Sikaman mo ti agluto iti masida. Ta, nakaluto ak mo tanitin na po'y. Sika mo ti babae. Rumbang nga sika ti agluto. Uray lalaki, agluto mo't no kayat na. Sige, gaputa masadot tang agluto. Di noodles laangan. Ilutom ti sidam, ta ilutok mo't ti sida. Mapan ka kadi iti trabaho, manang. Nagsapa ka mat. Ay, day tamot nga mintibilin di amok, ading ko. Isaganak ka no ti pagarmo sa randa. Kasta ka di. Saan ka di asigod? Asaan asiga ti mangisagana iti armusarda? Ay, saan nga rod? Ngam sa bali ka no itan. Masapaak, tasyak ka no ti mangisagana iti kananda. Ta masadot ka no di Madam Nova nga agluto. Pimanaw nga mintay para luto iti bigat. Anya oras na ka di amang mangan iti bigat? Alas 7, ading ko. Tama riing da iti alas 6. Alas 5 pa'y mat Nawaya pa'y no si kati agluto iti kananda. Huwag nga rod. Sige, panawan ka pa'y dito'y. Tapno sa anak amala daw. Lumabas akla ko ma dito'y balayaw hanggang nasabat ko ni nanang yaw. Anapanan iti trabaho na. Ha? Napan ka din, nana? Ni, kunak no anday di kusina nga glutluto? Anya? Ni pa'y lananang yu ti paglutuan yaw.
Idinto tawan mo trabaho yung agapsa. Patpatgan na kami unay ni Nanang. Iso nga aramidan na ti amin para kada kami kan ni Manong ko, Nana. Impatagyo ka di ti inayo. Kasla katulong ti pangibilbilangan nyo kankwana. Ha? Ay, saan, Nana? Apay ko makatulong. Patpatgan mi, tainami kat nga rod. Ay, sa ulaang day tapat-patgan. Ti inayo, katulong iti balay ti amo na. Ama suswelduan. Ngamda kayo, serserbian na kayo, ngam diyo pa'y tulungan. Ayan na ti panangipatag ako na. Anyamot ti pakariribukam. Kas kalaubing anawanan, uno na yawawan. Pampanunutak man ti imbaga ni Nana Dani ka, Manong. Saan ta ka no apatpatgan ni Nana? Anya? Apay kumasaan? Di na amo ti sasaw na dadya bakit? Apay, makita na nga rod tirik nata. Ti kano panagayat, makita iti aramid. Saan kano nga iti sa ulaeng? Kasano kuma? Ay, ingkakatagluton. Amangan no pakanandamanan ni Nanang iji pagtrab-trabahuan na. Agsinublat tang agluto No siyak ti agluto ita, si kantumot inton sumaruno. Agpada tamot nga awan trabaho na. Kasanon, no nabanugak ton anag basketball. Di ka nakiti, inabak mo iti pustaan nyo no nagayayam ka. Kasano ngay, no maabak kami iti postaan. No maabak kayo, umikat ka laangan di tamanong, tain ka lagbiro kan iti trabaho. Saan ka di nga imbagam, anarigat ti makabirok iti trabaho? Sir, aldawan. Apay adi kayo pala rumwar dita si Ledyo. Ilukat sulatan ti ridaw, Nana. Sana nakatrangka day ta. Nay, apay anak kakukot kayo, sir. Masakit kayo kade. Malamlaminak, Nana. Agulawak no bumangonak. Ay, nanta dapadapon kayo. Ay, nabara kayo Masapul amang ipaunag kayo pa iti uray basit laeng. Sa kayo to agtumar iti agas. Awan ganas ko amangan, Nana. Madi no awan karga ti tiyan nga agtumar kayo iti agas. Uray basit laeng agatas kan tinapay ti ipaunag yo, sir. Ayan ni Richard. Awan ka di manen? Amumat day jay nga anak ta. Golf lang ta muna. Amangan no napanmanan kadagiti kakadwa na anak ay ayam iti golf. Adda na ka ibaga kanyak, akanayon na makita kadagiti kakadwa na iti resto bar. Anya, dayta, ti kanayon ta nga iparit nga aramidan na. Apay nga naramid na. Masapula ka sarita kiti nalapat. Tsak kayat ti anak asokir kan mangipapain. Mapan ka kadi iti kwarto na. Wan, masapul nga ilawlawag na no apay anapan iti resto bar. Ada kayo mo't gaya man, sir. Nasapa kayo man ita. Ayan ka din ni Richard. Pinagtumar ko iti agas, tanabara, sir. Pinanawak iti kwarto na, hindi na pagtumar ko. Naalanan na ito, iti kanayon na apan nakala daw asumangpat, kan ti panagin inom na. Anya ka di ti aramidan nyo, sir. Masakit ni Sir Richard. Amangan no agin sasakit lang. Ha? Ay, nabara mo't itay bigat, iso a pinagtumar ko iti agas, sir. Mapanak iti kwarto na takasaok. Mapan ka kadi iti kwarto ni Richard. Wan, nunjak magustuhan ti isungbat na, pagbabawyan na ti aramidak. Sige, intay-tayan na. Kuna ni Nova masakit ka no, nga magdadwaak. Sige, mapantay ti kwarto na. Awan tao. Ayan ti masakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Pamakawan.
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.